What a woman fat, what a woman round. Yeah. What a woman at a basketball. What color man and she a go do the new style, eh? Yeah. She inna roll and the cucumber style, a London. What a color man in the. Yeah. Yeah. Mi name Carl Skittle. Esther, hold on. No girl a run pants inna light, no man call dem Skittle. Unu know dem mean. Fix Esther, fix her, baby, fix her. Make it bigger, make it bigger. Look how greatest painter. Dem know your size, Esther. Esther, dem know yuh, Esther. Sure. Mi a bring her here. Yeah, Esther white out. Yeah. Yeah, her color fit her now. Yeah. Well white out. We ramp with the crime workers. You see me? We ramp with the crime workers. Yeah. Two new workers. You saw dem look? Yeah. Next time, got talent. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Amigo. Wah gwaan? Yeah. Yeah, give thanks to it, yuh know. Yeah. Right, I'm just come like a bicycle, yuh ride and just bring it on my corner. Yeah. I say, yeah. And before Gilbert, yuh know. Stay. Man, mi can't tell yuh, man. I say, stay. Yeah. Money. Yuh see. Well, bro, give thanks, man. 'Cause I know mi stop it and the foot they come with the lucky they come give me, yuh know. Yuh see, not it. And mi coulda eat, drink and comfortable, yuh see. Yeah. I give thanks and pray to the Father, yuh know, to the Creator. Yeah, man, every time, yuh know, say, yeah, yeah, man. Then every day we think second again, like interview, man. Bro. Yeah, man. Know seh when Mister Carroll did it. Now seh, got wood for your car on the front, yuh know. Yeah. Mi a tell yuh, man. Rough. Rough. Yeah, give thanks and praise to the Creator. Esther, yuh paint. Esther, please. Esther. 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 Yeah. Esther, yuh need your glasses. We're gonna get your glasses for you. Yeah, Esther. And we have Shadisa. The viewers and the donors dem seh must big up the ladies dem and clean out Amigo place, yuh know, the four ladies dem. Thank you very much. Yes, Khadisa. Don't be shy, yuh know. Not shy. Oh. Donors dem seh dem a go send something for the four ladies dem. Yeah, five ladies. Well, it's five ladies. Amigo. Amigo like mi. Amigo like mi. Amigo, mi see amigo look fi yuh. Pull on to road mi. Yeah. Mi take a glove. A picture and mi Clarks. Yeah. Yes, sir. I know seh bwoy, a mi and Carol. Yeah. Return back again fi her. Yeah. See it? Yeah, I put all badness one side. Yeah. Five time I go pon firing squad, yuh know. I come off. Not joking, yuh know, yuh ever relax. Yeah. Dem tell yuh. I mash up mi head yah so. Oh. And next man mash dat one yah so. Oh. And I seh, dig up mi bredrin yah. Yeah. Full pot ting happen to mi. Policeman beat mi, mi skin fly out. And di man deh side a mi, yuh know. And mi nuh tell dem, yuh know. Yeah. All di man a tell mi seh, bwoy, mi nah talk, man. Man deh side a mi. Di man throw soap pon mi down a collar bed. Police. All a dem bwoy step down mi face and him just buy a bottle a wine, weh dem call him port wine. And just seh, "Yuh dirty, watch it, watch it, Labourite bwoy, yo." And bathe mi wid it. Just Michael man deh come. Yeah. And no, mi nuh seh nothing to him. And mi saw dem deh a Waterhouse a year and come fi him. So mash, yuh can seh, yeah, mash mi car, and mi seh, mi can go on, mi go, man. And next day dem kill him. Yeah, mi call him bed. A lead a gang and call him Pigeon Gang. That's it. But day police come, can go and call him and tell the police name Gail. And man only beat pan and dem begin soda climb so. And him go drop. Yuh know when him bawl out, dem thump him down. And di whole a police back park full a police. To di police, mi seh, mi couldn't do dat, Mister Inspector. And mi a tell him everything, I just write up and seh, I go on. Pampers? 77, yuh know. Yeah. Underpants. Pampers. Yeah. Underpants him wear, but him take off. That's it. Him nuh wear Pampers. Oh, him nuh wear Pampers. No. Underpants. Yeah, man. They seh, take out di whole a mi clothes dem and shoes and carry go sell dem. Relax. Yeah, one a dem put di gun in front a mi and seh, "Bwoy, put a shot pon him." And run to di station. And when him seh so, di gun jump up and shoot him straight inna him throat. And him seh, "A mi kill di police." And when him go and go fi one something and take mi finger. Seh a fi him finger deh pon it. And a mi do it. Yeah. Him carry mi go uptown already fi kill mi. And mi escape out a red car. And go Piazza, yuh know, and gone, gone drink. Can't carry go. Dem a yard bar. And him gone in dat time. Dem deh right side Davidson, a pure bush deh hockey. And him handcuff down yah. And mi have some Bully Beef key. Yeah. And mi just come so. Bully Beef key? Yeah. I work wid dat handcuff. And run out through di bush. I can walk, yuh know. Yeah. Gone. I seh, yeah, I just carry by di handcuff in morning, come put at station. I escape. I black up mi face up. Like a madman, I put on one big pot wrap round mi. And pass him, and dem know seh a mi. I go put di handcuff right at station gate, so. I go help, I go wash off. I hold a 25 bucks fi mi yard. Yeah. Yeah, man, beat mi down out a market, kill mi. And seh, "Yuh dirty, watch it, watch it." And some youth just come back to mi yard. Always have whole heap a kerchief round. Go on, Carol. And gone through. Yeah, and pretty, pretty girl from over deh, one Rima deh so. One crowd yah so. Mi nah even call di brother dem, gi mi all a mi killer man. Yuh know, seh, it was a good look that mi like black woman. And di boy come and gi mi di gun. Oh. Cock di gun and show mi fi do it, yuh know. I seh, I go off. Dat di boy, mi nah do no baby love. Yuh know, she tell mi seh, mi nah create no whole line, she tell mi a puss. And mi a hole. Yuh know what dat mean? Tell mi. Yeah, dat way, yuh know, she a puss. Mi nah care, I want carry di road for. Yeah. Di wall. Understand? I'm not doing it. She seh, "No, was him. I give him a cigarette, but him kill mi." Die, I know, yuh know. I'm not kill him. Yeah, dem all go lost some bread when call dem. Yeah. They say, "What a woman fat, what a woman round. Yeah. What a woman at a basketball. What color man and she a go to the new style, eh? Yeah. In a roll and the cucumber style, a London. Whoa, whoa. Color man in the Yeah. Esther, hold on. Nuff girl a run pants and a like no man call dem Skittle. Unu know dem inna Skittle. Skittle inna bungalow rose. A mi name Color Man and mi a give dem di joke. Mi name Color Man. Color Man. Yeah. Beautiful girls around here. Yeah. Yeah, man. Yeah, the man roll out now in a chair. The man a roll out that chair, you know. Different scenario. Yeah, man. Yeah. Go on, Esther. We take, no, full it, full it. You pull it back, yeah. Tell man. A painter. Esther, yuh tek weh yuh duty, yuh know. A paint lady and a paint lady and a paint man. Paint lady and a paint man. Pass the cloth in the pan. One woman, if I have one woman, turn her into your wife. It nuh look bad now. Hey, put it on, hey, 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 put it on. Smoke it out, extra. I always a use it as Put dem box deh inna di bag. Yeah. Yeah. Where are these? I pull the paint, I go fix the paint. Check it out. Yeah, mi beard with, yuh know. Oh, yuh beard with something there. Mi beard with. Yuh want rag? This one dash it. Yuh sure yuh nah strain it? No, man, a while ago mi dash it, but we have to run through here. Yes, Esther, wah dem seh inna work? Nuh fi gear up. Wah dem seh Esther nuh work? No, mi gear up. Amigo seh him want a Clarks. True, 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 yeah, man. True. Esther look like a real painter. Well, Esther, yuh look like a real painter. Bramwell, yuh see? Put di magazine over your shoulder. Esther, mind yuh drop. The house look lighter now. Amigo, mash it up. Yeah. Amigo. Amigo. Cover your face, amigo. Cover your face, yeah. Nah, man. You give me one. Why is that come out of the house? So that nuh good? Our man did give me the, I want to see something. Inna some silver, paper. Oh, yes. Oh, so, oh. Yeah, and when you make it, you make this? Yeah, man, a mi make it, man. Make dem inna all design and dem thing, the house and dem type of design, yuh see mi? Oh, what's that? Saving pan? Yeah, saving pan. And put the money inna that part, yuh see the other side go. When the money full, yuh just pull out the bottom, yeah, and the money come out of the bottom, yeah. Oh. Yuh see mi? Spain, unique, yuh see mi? Unique. So mi just a go and build dem and a go and get advance pon dem and sell dem, yuh see mi? 'Cause yuh done know. Kid, I'm glad you forward too. Youth dem haffi do something inna di place and go and exercise dem skills, yuh see mi? Yeah. Yeah, man. So, how much yuh sell that for? Alright, this I know, all five bills mi sell this up a same way. Five bills Jamaica the same way, yuh see mi? Oh. Yeah. Make dem inna all design, yuh see mi? Yeah, yeah. I want a bigger one, yuh can get a, take 1,000 off a bigger one, like it more bigger. Take 1,000 off it, yuh see mi? Now I give yuh support and give one likkle, yeah, give one likkle child fi him practice, yeah, to save. How about the one Psalms? Yeah, man, I can give yuh likkle daughter it, man, and, eh? Thing, man, yuh see mi? So yuh see a whole heap a wire, wire. Yeah. Yeah. I can give yuh likkle daughter it, man, and make she endorse the thing, man. Yuh see mi, my friend? Yeah. She gonna love it, yuh know, man. Alright, yeah. Yeah. And support your thing. I want yuh respect mi, G, man. Yuh see mi, yeah, G? Mi a give a likkle youth or a likkle girl fi dem can learn to save. Yeah, yeah, yeah. So at least they can continue, yuh know, 'cause yuh done know seh encouragement sweeten labor, so. Yeah, man, just a push it, man. Give yuh support. Yeah, man, respect that, man. Yeah? Yuh see? So just continue the good work. Respect, yuh know. Yo, God bless yuh, yuh know, yo. Come on, big up yourself, man. God bless yuh. Baby, where Psalms deh? Psalms can't a saving pan, him start save. Buy a saving pan. Buy a saving pan fi Psalms. Psalms go and save. Psalms can save. Alright, Psalms nuh deh, so mi a represent fi him. Yeah. 'Cause I need him likkle project fi school. So him seh can, when the money inna it, he can pull that fi take it out. That's why him seh he pull it out, he drop it in there so. Alright. Then it's the next. You right? Kadisa, Dream Team lady. She gonna do your hair, right? Hair lady? No, no, no. She's a Dream Team lady. For the program. She's on the program. So she a give yuh one hairstyle. She or Bibi. No, but a Kadisa the hairstylist. Yeah. 'Cause we need a hairstylist inna the team fi do the elderlies dem hair. So Kadisa. Brother. You alright, Miss Pauline? She want talk to you. You alright, Miss Pauline? Yeah, she answer. Oh. She answer. So Kadisa. Sister, you know. So you're ready fi trace mi now, eh? I am the biggest and she are the smallest. Oh. I see. So yeah, I'm your cousin. Which way you believe? You believe she the bigger? Yeah. And mi a the smaller. Eh? Yeah. Mi a the first pickney mi mother get. Okay. So yeah, amigo cousin too. Eh? Yeah, and Carola cousin. I'm call him amigo. Mi and Carola Lascelles. Okay. Lascelles. Carola next brother. Yeah, mi know seh a family live inna that yard here. Yeah. Sam get him saving pan. You know Charmaine? Charmaine? Who's that? Andrea. Andrea is my daughter. Oh, mi know as Andrea. And Charmaine is my daughter. Oh, no, mi know Charmaine. Oh, Andrea. Kenisha is my daughter. Oh. Gwaan good, man. Yeah. Eh? Yeah. Eh? Oh. Dat big ugly one, yeah? Eh? Dat big ugly man, yeah? Yeah. Mi seh fi dat big ugly man, yeah. Yeah. A yuh bring him to mi friend? Yeah. A yuh man? Eh? Oh, a yuh husband. Yeah. Sky! Sky! Sky, come here. Star, gwaan, man. Star, gwaan, though. Di viewers dem and donors dem like di Dream Team ladies dem, dem do a good job, yuh know. Shoot dem. Khadis and di whole a dem. Yeah. Yeah, man. Di donors seh dem a go send a thing fi dem. Come on, phone. Phone. Dem have it. Yuh have it? Come, Khadis, she ready? Weh yuh name deh? Yeah. Oh. Dream Team lady dem. We need some more girls on the team, man. Yeah. I notice the girls dem put out a lot of energy. Yeah. So we have dem need to take a page from the lady. Yeah. Trust, we have two so far. We have Khadis and Esther. Yes. Yeah. Yuh know, two Dream Team ladies. Cause dem have been talking about she, yuh know. Yeah. Khadis, yeah. She fit right in. Right in. Yeah, she fit in the program, yeah. Yeah. Talk about she. Yeah. Yeah, somebody seh dem a send donation fi di ladies dem a do di job. And now see she a go do, do her hair. Yeah. Fix her up. Keep in and fit in every position. Yeah. So we have hairstylists for the elderly. Yeah. Yeah, come on, go get dem thing up. Fix up Mary mother, what yuh mean? Good. Yeah. And yuh have Miss Pauline over there to Khadisa. Sure. So yuh gotta bring yuh up at the golden age, mek yuh do a lot of hair too, yuh know. Sure. Yo. Never want fight. Hold on, Esther. Oh, Esther this. She white out. Esther white out. Well kitted out. Last time Esther she come with her gears, so she really prepared. My God, yuh want Weh baby deh? She out there. Yeah, my God, yuh nuh get dem thing. She out there so she fix mi ear. Oh, go on. Baby. Come fix mi now. Fix Esther, fix her, baby, fix her. Make it bigger, no, make it bigger. Look how greatest painter. Dem know yuh size, Esther. Esther, dem know yuh, Esther. Sure. Mi a bring her here. Yeah, Esther white out. Yeah. Yeah. Her color fit her now. Yeah. Well white out. We ramp when we a crime workers. Yuh see mi? We ramp when we a crime workers. Yeah. Two new workers, yuh see how dem look? Yeah. Tex got talent. Tex. Talent. Tex got talent. Group name. Yeah. Set. Tex ladies become the Dream Team ladies. I know yuh have Khadisa here a fix up a elderly hair. Give her a nice cane row, mek she look like 16 today. Yuh mama, she mek yuh look like 16 now. Well, she nuh haffi mek mi look like 16, but she do di hair nice. Yeah. And it look good. Oh. World know seh mi a nuh 16. Yuh have di look. Yeah, have di look. Yuh have di 16 look. Mi have di 16 looks. Yuh look younger than we. Mi never get yuh name. What's your name? My name is Miss Gurley. Miss who? Gurley. Miss Gurley? Is that a nickname? A nickname? Yeah. A nuh yuh right name dat, Miss Gurley. Well, like our nickname. When yuh see mi, don't call mi so. Or if yuh want fi know if a nickname, when yuh see mi, call mi. If yuh waan hide yuh face, call mi. Yeah. And mek mi a look fi di person who a call mi. Yeah. How deh yuh? Oh, nickname. Yes, Miss Gurley. Yes, sir. Oh. So mi can't get one another name fi yuh? Weh yuh want mi another name for? No, no, 'cause Miss Gurley is a really young, young name, yuh know, so dat mean seh yuh a really 16. 'Cause yuh know, yes. 'Cause yuh know. Mi a 61. 61. Older than that. Older than that? 73? See dem bawl out yuh age, Miss Gurley. 73. Yuh should ask him if I, yuh should ask him. Miss Pauline, she how much, Miss Pauline? 73? She older than that? Yeah, 'cause 43 she born, 1943. Oh. Yeah, tell di man bout mi born 43. 43, if I do di calculation quick and fast. Bibi, back to Bibi now with di maths brain. That mi can't take it from here, yeah. Yes, come from 43. Yeah, Bibi, do di maths, do di maths, Bibi. Do di maths, Bibi. So what happen now when Bibi reach inna age, she haffi draw di calculator. 40 what, 3 or 2? 43. So what happen when Bibi reach inna age? 78. 78. You. Yuh know, she a tell seh mi a 43. No, she seh yuh born 43. Oh. And born 1943. Which one? 28th of April. 28th of April. Well, yuh nuh look yuh age still. Big party that year, and yuh don't look yuh age. I don't look mi age. No. Well, thank God for Jesus. I have some people where, and yeah. Mi never used to do nothing weh mi shouldn't do or hackle myself inna no dirty ways. I used to sell a town fish, plastic, and all dem kind a ting dem used to sell a town. Oh. Until mi just ease off a dem ting. Dem keep big party. Make myself comfortable. Dem keep big party di 28th of April. Yuh want come a big party? Yeah. Yeah, Rae Town Sunday style. Yeah. Mi nuh know if mi a go get no money fi bring no party. Yeah, man, definitely will. Mi nah work. April, but yuh know seh once mi have video, yuh know, when di donors dem a watch, yuh know, dem a go want send yuh something for yuh birthday. Yes, I am an April woman. Yeah. What yuh star sign? I'm thankful for the month that I Yuh seh yuh a Taurus? Yeah. Sound like, yuh see, yuh a war boat inna yuh days, yuh know. Eh? Mi can see seh yuh a war boat inna yuh days, yuh know. Mi just see it pon yuh. Yuh get inna a lot a fight growing up, though. Taurus. Taurus, yeah, man. Mi can see. Yuh a warrior. Mi see it, man. Yuh a warrior. That yuh seh? Yes, I. Yuh nuh see mi a no warrior. Yuh ever see mi go a jail yet? Well, yuh know, yuh seh yuh still, still. Eh? When police come look fi yuh, yuh go hide. Weh yuh seh? When dem come look fi yuh, yuh go run and go hide. When who come look fi mi? Whenever di police dem come fi yuh, man, yuh go hide, man. When di police dem come fi mi, mi go hide? Yeah. Hide from what? A true yuh a warrior, man. After mi nuh fraid a dem fi go hide from dem. Yuh nuh fraid a dem neither? No. No way yuh nah seh. So mi nah hide from dem. Mi tell yuh seh yuh a real warrior. Tell yuh seh yuh a war boat inna yuh days, yuh know. A yuh run dat street inna di days, though. Run which street? Second Street. Mi nuh run Second Street. Mi only just show di people dem seh, yuh see my family pon Second Street. Yeah. Unu nuh bother think unu can come war wid dem and everything and get. Unu haffi leave dem because dem nah war wid nobody, so nobody nuh go war wid dem. 'Cause dem nuh want fi see yuh face. So everything just nice. Dem nuh want fi see yuh face, man. 'Cause yuh know, once dem see yuh face, yuh know. I have five wounded charges in the government book. How much? Five. So yuh a gwaan? For wounded. A real bad woman. I mek myself comfortable and try not to really mek another charge come pon dat. 'Cause di judge tell mi seh if another charge, if Miss Campbell, if you came back here for another charge like this, wounded, yeah, I'm going to put you away. So yuh wicked to mi, 'cause yuh just a tell mi seh mi bring her, send her go down a hospital. After mi tell her seh mi a go fi di police dem fi her, yuh seh no, send her go down a hospital. Weh do her? Remember when she a beat mi up and mi tell her, yuh just tell mi seh send her go down a hospital. Yuh a beat her up? She a beat up mi. Then if she a beat yuh, weh yuh a carry her go? Mi a carry her go by station. So what? Tell di police dem seh she a beat mi up so mi can get money. Yuh is what to her? Mi is nothing to her. She just a beat mi so like mi her child. Well, di most thing when she go in deh, she tell dem seh yuh her sister, or yuh her cousin, or yuh her niece, yuh a family to her. So weh yuh da do if she a beat yuh up? So weh yuh da do if she a beat yuh up? Weh yuh da do? She a beat up mi? Yeah. Mi nuh haffi beat her up back. Oh. Yuh nuh want mi fi beat her up back. Yuh never want beat her up back. So, yuh nuh haffi lock her up. Yuh never waan beat her back, so yuh nuh haffi lock her up. Yeah. Yuh just mek everything done and yuh nuh fi beat her up. Right, so mi fi tek care of beating. Yuh nuh fi beat her up. Yuh fi tek care of her. Oh, yeah, man. Because she a handle yuh good and she nah beat yuh up, so yuh nuh fi beat her up. Yeah. When any likkle ting, and if yuh see a argument and it start fi get serious, yuh just walk weh lef her. Yeah. When yuh come back, di argument done. Done. Seh dat again. Repeat it again. When any likkle argument wid yuh and her, yuh walk away and leave her. And she talk weh she waan talk and she seh weh she waan seh. When yuh come back, no argument nuh deh deh. Alright. When yuh come back, no argument nuh deh deh. Because when yuh come back, she done di argument already. So yuh nuh haffi seh nothing more. When yuh hear she a talk, yuh just walk weh. Just walk weh. Walk her out, yeah. Of course, because sometimes, listen mi, word is win, yuh know. But blow is unkind. Because sometimes yuh get some word and it bun yuh. Dat yuh waan run go lick down people. Yes, yeah, man, yeah, yeah. Yeah, dat one deh. It's like, go do dat one deh, let's do, yuh know. It's like, go up on dat one deh. Yes, sir. Yeah, go on again. Straight up. In and out. Yeah. Done already? Yeah, di tin. Di tin a di better, mi tell yuh. Hey, let's get a pot. Ma? Brahma turn mi inna Man Royal. Brahma turn mi inna Jella. Brahma. Yes, man. Oh, dem tasty. Yeah, man, that's why, man, yuh know, seh, that's up di paint. Yeah. Suck it, suck it. Man seh from 1988, man seh bout suck paint, yuh know. 1988? From Gilbert time. Gilbert, man, I tell yuh. Real look when man different dark skin of a real ting, man seh. 1988. I'm a old boy, you know, my sister. Get up, fix up your clothes, man. Fix up your clothes. Esther, drip, drip, drip. Remember, tin it up, Grandma. Hey, tin it here. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.